Hej, cześć i czołem. Tym razem temat bardzo poważny. Temat laminatów i ich cen. Kurtki, które są laminowane, są postrzegane przez wielu producentów, motocyklistów oraz generalnie gawieć wszelaką jako produkt premium, wybitny, wyjątkowy, tylko dla wybrańców, którzy dysponują srogim portfelem lub dużym portfelem, jak ktoś lubi słowa srogi, albo je inaczej odbiera. A dzisiaj opowiem Wam o modece Paneo LT, która przeczy temu, że ma być to produkt drogi i niedostępny. Oglądajcie. Fenomen laminacji membrany jest fizycznie dosyć prosty do wytłumaczenia. Wyobraźcie sobie, że wasza kurtka, która ma membranę, już od razu dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest membrana, tłumaczę. Membrana to jest taka część, taki materiał, który jest wodoodporny i oddycha. Co za tym idzie, nie ma płuc i nie robi dziwnych rzeczy, nie sapie, ale nasze ciało, które jest schowane pod tą membraną, jest odporne na matkę naturę, która chce się wedrzeć do środka ze swoją wodą, a nasza woda, którą my wygenerujemy, i nie chodzi mi o pot, może pod wpływem transpiracji, pod wpływem parowania, może przez tą membranę przenikać. Czyli mikropory, otwory w tej membranie, bo ona wygląda jakby była stała, jakby była jednym kawałkiem materiału, ale dysponuje mikrootworkami na tyle małymi, że para wodna przez nie przelatuje, a kropla nie jest w stanie jej spenetrować. Alleluja. I dlaczego wszyscy myślą, że laminat jest lepszy? Dlatego, że jeżeli ta membrana będzie mokra, to jej właściwości oddychania będą zaburzone, a tak naprawdę będą upośledzone, ponieważ woda nie ma mikroporów i już nie pozwala odparowywać wody dalej. Dlatego pierwsza uwaga. Jeżeli już jeździcie swoim wspaniałym motocyklem po pięknych drogach różnych krajów i macie ten swój strój wyposażony w membranę, bo chcecie być wodoodporni i gotowi na każde warunki, to musicie wiedzieć, że membrana przestaje działać, w sensie przestaje oddychać i zamienia się w worek foliowy, nawet jeżeli jest najdroższa na świecie, jeżeli nie ma różnicy temperatur, czyli jeżeli wy wygenerujecie 36,6 i na zewnątrz będzie 30 stopni, to jeździcie w foliowym worku, nawet jeżeli kosztował $1 000 000. Nie pozwala na to fizyka. Musi następować różnica temperatur, żeby para przechodziła przez membranę. I tym przydługim wstępem wracam do produktu, który jest dostępny dla wszystkich ze względu na cenę. Dlatego, że po pierwsze, procesowi laminacji został poddany materiał, który nazywa się Tactel, który jest poliamidowy i wcale nie jest drogi i nie trzeba płacić za tantiemy wszystkim drogim markom. Plus do tego membrana Humax, która została do tego użyta, również nie jest najdroższą membraną na świecie. I jeżeli teraz laminacji dokonamy, czyli złączymy te dwa materiały w jeden, to z reguły większość firm, które próbowała robić to tanio, wychodziła z tym, że wychodził szeleszczący wór, który przez to, że był użyty niewłaściwy klej, powodowało tyle, że niezależnie od tego, czy było ciepło, czy zimno, to cały czas jeździliśmy w worku foliowym, bo ta membrana nie miała prawa działać. Dobrze. Dlaczego Modeka zrobiła to dobrze? Dlatego, że użyła dwóch materiałów, czyli i Tactelu, i Humaxa, które ze sobą świetnie współpracują. Są lekkie i użyli też kleju, użyli też formy, która złączyła te dwie warstwy, tak, że nie zaburzyła porów ich działania. One dalej zachowały swoje funkcje. I uwaga, koło, zataczam. Do brzegu Krzysztof, moje motto. Jeżeli macie materiał zewnętrzny, membranę i podszewkę, i jeżeli podszewka i materiał zewnętrzny będzie mokry, to membrana już nie działa. Eliminując połączenia, pozbywając się warstw, które są od ciebie niezależne, spowodujemy, że wydajność całego układu jest zdecydowanie większa. Dlatego laminaty działają lepiej. Ale laminaty nie będą działały w lato, w sensie będą dalej wodoodporne, ale nie będą oddychać. I konia z rzędem temu, kto jest w stanie przeciąć taki laminat i wstawić tam wentylację. Tada! Ogromne panele wentylacyjne, które realnie przecinają całą membranę i są otworami w tej membranie. Dlatego, że, wyjaśniam, można użyć wodoodpornych suwaków i zrobić patkę, która powoduje, tak jak w suwaku, który zapinacie z przodu kurtki, która powoduje, że woda do środka dostanie się zdecydowanie później. Gdybyście chcieli pójść popływać albo zanurzyli tą kurtkę lub spodnie, to owszem, woda się dostanie do środka. Natomiast opad, który wiemy, że będzie raczej padał od góry, wiemy, jakie będzie jego ciśnienie, wiemy, jaką pozycją
motocyklista z reguły jeździ, można przygotować materiał tak, żeby puścił tą wodę do środka jak najpóźniej. Jeżeli koniecznie chcecie mieć gwarancję 100% wodoodporności, to nic poza jednoczęściowym kondonem wodoodpornym tego wam nie da. Więc jest to kompromis, ale kompromis, który jest bardzo udany i przez 2 godziny w ulewnym deszczu dojedziecie do dowolnego punktu, w którym powinniście się już zatrzymać i odpocząć, bo cholera drogi już nie będzie widać. Zestaw ten ma dodatkowo jeszcze jedną fajną funkcję, czyli dodatkowy panel wentylacyjny, który jest zamontowany w suwaku. Żeby go zamknąć, trzeba przypiąć kołnierz z jednej strony i oczom naszym ukaże się materiał meszowy i pomimo zapięcia suwaka do góry, frontowy panel meszowy dalej będzie działał. Wentylację mamy jeszcze z tyłu na pleckach i mamy wentylację w spodniach, ale już nie panelową, tylko taką szczelinową, która powoduje cug. O, dobra. I teraz. Dobrze przemyślany produkt skierowany dla motocyklistów będzie zawierał kilka dodatkowych cech. Wiemy, że ta kurtka zawsze będzie wodoodporna, niezależnie od tego, czy tego chcemy, czy nie. Wielu motocyklistów popełnia błąd, montując rękawice motocyklowe na mankiet rękawicy i kiedy pada deszcz, woda spływa do środka. I uwaga, patrzcie, co tu się dzieje. Tutaj mamy w kurtce, to jest moja termoaktywka, a to jest wewnętrzny rękaw tej kurtki, który jest wodoodporny. To jest właśnie ta membrana. Więc zakładamy mankiet na tą część wodoodporną i korzystając z hydrofobowości taktelu, który jest na zewnątrz, możemy schować cały mankiet do środka i nic, co będzie spływało po rękawie, nie wedrze nam się do środka, plus do tego nawet jeżeli by wiało, to membrana również jest wiatroszczelna. A takim dodatkowym plusikiem jest tutaj malutki suwaczek, który powoduje, że odrobina tej wentylacji się pojawia na membranę, bo membrana również powinna być przez ten wiatr studzona, dzięki temu będzie bardziej wydajna. I to są rzeczy, które w tym produkcie mnie urzekły i są unikalne. I uważam, że w tej kwocie, którą płacimy za ten produkt, niewiele produktów jest w stanie sobie z takimi wartościami poradzić. Za te pieniądze dostajecie w spodniach również szelki. Ja nie lubię szelek, więc ich nie używam, ale pokazuję, że są. Przypina się je stosując suwak, który normalnie przypinamy się do jeansów. Ponieważ kurtka ma długi i krótki suwak, można ją przypiąć również do jeansów, jakbyście bardzo chcieli jeździć w tej kurtce w jeansach. Zresztą ja tak przyjechałem tu dzisiaj, tylko zmieniłem spodnie. Zwróćcie uwagę na to, że na tych szelkach jest zdublowany ten suwak, dlatego że nawet z szelkami nie tracicie tej cechy przypięcia do jeansów. Dlatego są 2 suwaki. Za te pieniądze dostajecie również ocieplenie w formie wewnętrznej kurtki. Ja osobiście wolę stosować softshelle i kurtki, które są jakby bardziej funkcyjne, ale cieszę się, że Modeka wpadła na pomysł, że można by było ten produkt dodatkowo wyposażyć w coś, co daje jej jeszcze większy poziom uniwersalności, a klientem, do którego ten produkt jest przeznaczony, są ludzie, którzy raczej używają takich kurtek, kiedy jest chłodniej. To nie jest idealne rozwiązanie na lato. To jest raczej kurtka na jesień, wiosnę i na przedłużanie sobie sezonu na te chłodniejsze okresy. Więc takie ocieplenie zawsze się może przydać. Takie ocieplenie, ale już nie w formie takiej, którą chcecie pokazywać ludziom, czyli nie w formie spodni, w których będziecie paradować, ani piżamy. Są również w gaciach. Ocieplenie w gaciach wygląda prozaicznie, ale robotę robi i tyle. Przechodząc płynnie do spodni, warto zwrócić uwagę na konstrukcję nogawki, ponieważ nie ma tu żadnego suwaka. Jest bardzo duże otwarcie, rozkloszowanie, które umożliwia wywinięcie tych spodni właściwie do góry, zamontowanie dowolnego typu buta i, brzydkie słowo, obciągnięcie, chociaż niektórzy to słowo lubią, na cholewce oraz zamknięcie zgodnie z potrzebami. Wewnętrzna strona nogawki jest pokryta materiałem niepalnym, który ma dodatkowo grip. Jak umiecie jeździć motocyklem, to wiecie, że trzeba go trzymać nogami i takie panele bardzo się przydają. No i teraz wszyscy czekają ten kadr, sarenka. Ja nie lubię, jak są takie duże gumowe panele na dupie, bo ja zawsze jak siedzę, to się pocę i potem jest problemy z samotnością mam. I tutaj rozwiązanie w tych spodniach mnie urzekło, ponieważ po pierwsze nie ma kieszeni. Nie ma dodatkowych warstw, które grzeją mnie w tyłek, a sarenka została ograniczona do minimum. I sarenka wygląda tak. Są tylko takie małe paneliki, które przylegają do kanapy i pozwalają nam stabilnie trzymać pozycję na motocyklu i cieszyć się jazdą. Podsumowując. Paneo
laminat jest dobrym krokiem technologicznym dla wszystkich innych producentów ciuchów i to jest świetny produkt dla tych, którzy wiedzą i potrzebują 2 oddzielnych produktów na 2 oddzielne okresy sezonu. Początek sezonu, tada, i lato, meszowe i jeansowe i udające jeansy i przewiewne materiały. Mając takie 2 produkty, myślę, że wasz sezon motocyklowy będzie niezachwiany i niezakłócony żadnymi problemami z ociepleniem. Uwagi jakie mam? Po pierwsze, jeżeli już jeździcie w tym zestawie i on zawsze ma w sobie membranę, zawsze jeździcie w termoaktywnej bieliźnie. Zawsze! Ponieważ termoaktywna bielizna usprawnia jeszcze działanie membrany przez to, że pozwala dłużej odparowywać wilgoci. O tym jest wiele odcinków, które nakręciliśmy. Śledźcie nasz kanał, zobaczycie. I wada! Pewnie myśleliście, że nie znajdę. Ale znalazłem. Pokazuję. Tego tu nie było, ja to zamontowałem. Bo ta wada mnie irytuje do tego stopnia, że musiałem stuningować sobie te kurtki. Wada jest taka. Nie działa. Że kiedy mam rozpięty rękaw, to zawsze ten rzep mnie łapie. I mnie to wkurza. Ten rzep i ten rzep chcą koniecznie być ze sobą razem. I żeby tak nie było, ja sobie ten rzep po prostu zasłoniłem i problem zniknął. Jeżeli was nie będzie to wkurzało, to ten produkt właściwie większej wad nie ma. Jeżeli jesteście fanami kieszeni, to tych kieszeni jest tu bardzo dużo. Ja nie przepadam za kieszeniami, bo uważam, że twarde przedmioty dobrze jest przewozić w nerce, ponieważ, w sensie takiej wieszanej na biodrze, bo w momencie upadku ten twardy przedmiot nie wpadnie do mnie do środka, natomiast kieszenie są również wodoodporne, są kieszenie wewnętrzne, dla każdego coś miłego, każdy miłośnik kieszeni coś dla siebie znajdzie. No i tyle. Bardzo wam dziękuję. Jak macie jakieś pytania do tego modelu, to zachęcam, ponieważ będę go katował w tym roku. Do utraty przyjemności. Pozdrawiam. Pa.